Hello guys, phaidi, phaidi, phaidi. Phaikha so, tabole soi maliya norok bagwi haino hai takaisa video, o video. Tongwi maliya naiya ang. Chobai khai twi phaikha ani juta butu kwcham bai. Hingke tei tamo sa phaidi video thang malai se on ta. O kupal, ihi, bo mokolo mukhi gwnang borok, hamjago e choice khe naha kasido. Ang khanamani kuna kuni ekhrego o bwrwi, tomo class 1, 2, 5 pori norokno lama kasuwi, jabardasti cherokni L nai hinwi khana bwlwi. Toboni bagwi nai khna sido, ang le semiya bo kaisa seman sinai mo. O jang epen kichini gano khe to sida khanai mali ang phoilan simino. Norokni bagwi se ang khanai ma tongo. Bini bo ganda ba ganda ba ha, kitono khamtama hai rok. Oboni sele bui wala gola ta khitamani no. Khochawi twi tam hangkai onek khna tongkhamo hai da. Norok tongwi se yak khai ang buphuru no sutwi sarwi thang paio ang bokali no. Hey, hey, phantok berma bwtwi chamani, muya chakhwi chamani, gudok khai chemiya bisi khipuru khikuru khuyogo ani. Nukhuna joto norok ani busule phan tong, maje maje belo se belo tibo bwtwi chade, teng, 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 teng. Baksa baksa khe bujiliya tamo kwlai hinwi. Emnai khe ang bujiliyo, phadi khe tesa nai nailaio ta khwnawi tamo tongba. Khwna kai ani L chikon glak no bwle. Au, ang seman tongo, ang uansukmani tang khatai ko. Kisa ang tini no khwnao mahai kokrok duano nung sala. Ang uansukmani bini bo thibung gabrok bwswk thejak wngkha na. Oboni bagwi no to kisa kwlaimani no sai tongni bai ko. Short film ni mungwi tei tamo tamo nungo tongkha sido Bhogoban rok. I tamo hai sipani kwlai pailang. Hai tang bo kwrwi khe se ma thangnai hai ta. Abo bini bokhorok tamo aswk norok saiman. Maximum borok rok no saimaya kintu. Hinkhe tei tamo nai tong ba ang tong bwle norok ni bai hinkhe phadi sai khna riwan ta. Pa kubui no tuk. Sala buphuru simi kwlai di kwlai di hin tongmani ang. Abole ani imang mukthang sina he he. Ihi tongari khu kuchuk ma chaya khu. Bag bo tujak ya ta bor dai tlangnani. Is, unai tongkha ta. Doi me darang kha thangkha tong lai. Uma, uma. Tamo hino, tamo, tamo, omo tamo. Miya phung aidoro bo ali sarma rok se muitu man tongkha na bo ali sarma kating khe mwsai tongo. Usuro hajira rok dina kha sido bono. Ang bujimani 150 taka rok rinani sakha na ta. Ang se mano o gan rwchapnai sana khe to. Musuk muruk phuru gan rwchap rwchap bai rwchap kha hwnkhe ba kisa kisa manjak hai ma tongjak hwnkhe phaijak kha tai ko. Bini gana aswk khna sileka, aswk khna sileka pura bohok dui ma khubika. Oma, oma, bohok wngkha tabole tei sak soi mangla kha. Isi osoi jong thangkha tabole oma, oma. Tabole sudi sari yak ma susinai wngliya, wngliya tei wngliya. Thangma sa nogo mimi sunga nango ani kam pailiya. Hinkhe video no paiya sak nima bagwi norokno belai, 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 belai khe hambai. Hinkhe taphano video no like khe hwnkhe like khe di, channel no subscribe khe hwnkhe subscribe khaina di. Hinkhe tai kaisa kok o video no je masa share khe nong dolongno ang nong support nango. Bye.